Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Disusun jari nan 10 ditakuakan kapalo nan 1 dihujamkan lutut nan 2 kepada Allah ampun diminta. Dun sanak di mabarado bayak di kampung atau di rantau, bayak nan jauh atau nan dake, ibarat memanggil kinilah datang, ibarat main bau kinilah tiba. Dek puasa kinilah dake bulan Ramadan lah hampir masuk. Co itu kasiah nan jo sayang, dek dun sanak dangakan malah. Nyampang tadorong kami bakato talawo sanak dek kanaya, tasinggung sanak dek katurun. Maklum yo kami mudo mata, umuanan alun setahun jaguang, daranan alun setampuak pinang. Rilalah kita malape doso salamoko, barilah maaf diri kami.